So ami tabata haya yen di message e mesun dia ku m'a hasi esei públiko, ku tabata dia 26 di novèmber. M'a haya hopi message via WhatsApp, via Facebook, ku tabata bisa ku e pastor kinan a mishi seksualmente ku nan yu, un mucha. Tabata tin un kaso espesífiko di un mama ku tabata tin un mucha di 3 i 5 aña, unda tabata bisa espesífiko ku e pastor kinan tabata drenta den e baño, hasi nan, mi por bisa, nan nunu limpi òf algu asina, hawe. Pero ami no por hasi denunsia. Mi a bai polis, mi a bisa nan tin un persona kinan ku ta bisando esaki, pero e ta hopi religioso. Anto el a bisa ku si e hasi un denunsia kontra un pastor, Dios ta bai kastig'é. M'a haya hopi message tambe ku ta bisa mi, mi ke tuma kontakto, paso el a mishi ku tal persona, el a mishi, mi tin tur e WhatsApp, e screenshot. M'a hiba polis, polis bisa mi nan no por hasi nada, pasobra ta e persona mes tin ku hasi denunsia, esta. Mi ta enkurashá tur hende di berdat, pasobra si tin un hende ku ta hasiendo un denunsia i bo tambe a wòrdu getouch ku e kaso aki, please yuda, support, apoyá, pasobra e persona aki por haya un sentensia mas fuerte. Kiko a pasa? Despues di 2 aña, e sentensia bin, e hòmber a sali liber. Pakiko? Paso no tin mas prueba, no tin mas evidensia, supuestamente e palabra di un mucha no ta bal huntu ku otro, aunke nos tin grabashon, tin un grabashon ku m'a hasi ku mi e dia ei, ku a pone ku e duda den e fiskal a bai mas fuerte i avisa, el a bisa e hues e dia ei. Please, mi ta hasi énfasis pa bo skucha grabashon di mucha, paso pa mi ta un prueba fuerte, ku un mucha di 10 aña, no, tambe gaña, so 10 aña mi yu tabata tin. Anto, ya, el a keda asina, no a keda komo un persona liber, no komo un persona liber di kulpabilidat, sino komo falta di prueba i di investigashon. Mi ta bisa polis tambe, nan mester hasi nan trabou tambe. Si nan aserká e persona ku nan porta, dor di nan a puntr'é, e persona ku lo bo sa haya un brio pa bai papia, pa bisa, bo sa, mi yu a wòrdu abusá, bo por bai dòkter, e mucha nan, ami tabata skucha kon nan ta papia, pero ya ami no por, mi por yuda den lucha, pero mi no por lucha pa nan. Esta abo mes tin ku papia i e sistema no ta laga nos bai denunsiá un kaso asina, serka un instansia ku por. Mucha tabata tin 3 i 5 aña, di e dos mucha muhénan aki, i otro kasonan ku mi no bai den detaye, nan a bisa mi ku si, ku nan a mishi ku nan, pero nan ke tuma kontakto, pero despues a la fin nan no a hasi denunsia. Si nan no hasi denunsia, meneer ku nan lo haya esaki. Nos a hasi denunsia na 2016, e kaso a bin na 2018, e sentensia a bin na 2019, i na desèmber aña pasá, m'a haya un karta via OM, pa nos pa mi por bai einan, pa nan bisa mi ku berdat, nan tambe ta konsiderá ku nan ke mester apelá, paso tin kosnan ku no a bai bon. Promé, e investigashon, i di dos, ku tabata tin un prueba, ku tabata e grabashon, i mi ta suponé ku tambe ta e rapòrt di polis, unda nan a interrogá mi yu, ku tambe a bisa ku e mucha no ta gaña. A haya kulpabel, nan a bisa ku nan no sa di kon e tempu ei a wòrdu lagá liber, paso nan ta haya ku tin sufisiente prueba pa haya kulpabel i ku ya ku dor ku e kaso a práktikamente preskribí, p'esei e lo haya un sentensia di 80 ora, pero ku e ta kulpabel i ku si e ke apelá, tin ku bai apelá na korte di Hulanda. Si polis lo hasi investigashon di dia 1, paso desde e dia m'a bai e mesun anochi, desde e dia ku si nan a bai hasi investigashon, wak si e kamber nan si manera ku mi yu a papia, paso mi yu a papia hopi kla di tur lokual a pasa. Nos a grab'é, ami a grab'é. Anto ya, ami ta suponé ku si polis mester hasi su trabou di berdat manera mester ta, otro e kaso lo tabata full diferente. E hòmber ki lo mester ta será na KIA i no liber pagando 80 ora di trabou komunitario, ku esei tambe ta otro pregunta. Nos no sa unda nan ta paga e trabou komunitario aki. Abo sa unda ta paga? Ami no sa unda un hende ta paga trabou komunitario i si ta hasié.